Assalamu alaikum báiyain ókkol. Báiyain ókkol, aiyér de háliya ze eggúa din asé, íba Ruáingalla bóliyoré bodda eggúa important din. Kiyá United Nationor ze eggúa Secretary General asé, Antonio Guterres, íba kintu aiyér de háliya Ruáinga kemfor mazé Ruáinga manúic ókkol loiyóre dola óibolla bóliyoré Daktor Yunusor fáñti sairgán kemfor mazé aiyér. Ére kintu tinnán kemfor information añára faiyí, zeén niki Kutufalong, Camp 18, añárar zekkán kemp asé yá, zeré aññí táki Camp 20 Extension, ére foijjonto aiyér. Iín Alla zane báiyain ókkol hodúggún manúic háliya óibo de. Báiyain ókkol, añára Ruáingalla bóliyoré kintu yián ekkán bodda important, bicí báfe de hotá. Ettór uggúa chief United Nationor, íbaye kintu añáráre saitó aiyér hoódde yián bodda ekkán rahámotor hotá. Mobile, camera, góñri, iín use gorí faribá de yián 100-or mazé 90% foijjonto acá nái. Ze manúic mojilísor mazé attend goríbo, ze manúic mojilís yiánor mazé aibó, ítara ei jiníc iín, technical jiníc iín use gorí faribá de acá foijjonto nái. Onorá háliya dekíba de uggúa bála manúic sóde íbar fisé hodúggún manúic tíaibó de yián. Kiyá itará zettót insániyotor uore ham goré, itarálla zeén bála manúic bicí, eén ducmonó bicí. Étolla bóliyoré itará sairó mikkáttu security ókkol loiyóre, army ókkol loiyóre tight gorónor fore é zaga yíanor mazé aibó de yá. Báiyain, e bála hóborgán beggúne fafán, meherbanir sáñte uggúa share maró. Zodi faillé aññí channel luwar de page uáre follow goró. Onorá honó báiyaindóttu zodi agenda táke de óile, yá goloiyóre doloiyóre hotá hoi faribá fán laadde óile, kemfor báiyain ókkolóttu, cóñço dhoóñr beggúnottú mocuwara loi félo. Onorá stage or mazé zodi kissú hoibólla mouka foódde óile, ki hoibá de yían ekkán habosor mazé note gorí lekí rakí do. Stage or mazé uçíyoré yían fori foriyóre hoi faro fán. Báiyain, añárar zindigir mazé, kemfor life or mazé, kemfor mazé aiccíloti, aiyér de háliya dekíyum de VIP manúic sóde íba hoddúr important de. Íbar zoriya lak lak manúic maçor mazé, game, sáti sára goromor mazé ízibó de, gotgoraibó de yían añára háliya dekíyum de. Uggúa VIP maincór dam, important maincór dam, hoddúr kimoti de yían añára háliya dekíyum de. Báiyain, akír e manúic ibá zettót aiyér hoór, edúggún sairó mikkáttu fára, sairó mikkáttu security, army ókkolé soukiyólla gorér, yíanor fisé kintu ekkán bodda reason asé. Antonio Guterres ze uggúa United Nationor añára chief bóliyoré hoóir, United Nationor uggúa bodda nomainda. Ibá zettót insániyotor uore ham goré, étolla ibálla bóliyoré dec duniyair mazé ducmon ókkol bicí. Étolla bóliyoré ibá aibár age lótiyoré agagura security, agagura hár ekkán zaga check gorí goríyoré sairó mikká strong gorí féledde. Báiyain, itará zettót insániyot loiyóre ham goré, itarálla kintu ducmonó bicí. Zeén niki tuáñráre aññí ekkán cóñço mikká example di. Báiyain ókkol, yíantu 4 mac noóile 5 mac age United Nationor zeggúa añára ehón nomainda hoiyí, Antonio Guterres, ibáre arrest goríbolla bóliyoré, ibáre dómki foijjonto Israelor zeggúa Prime Minister asé Netanyahu, ibáye dil. Kiyá? Itará insániyotor hotá hoó de étolla bóliyoré. Toi ze maincé insániyotor hotá hoó, ítararé kintu oinno oinno hókumot ókkolé yó deí nofaré. Kiyá? Itará zettót insániyotor uore ham goré, itarár loiyóre boóut hókumot uldhaiyó táke. Kiyá? Itarár zoriya, itarár fabondir zoriya ziyán yían gorí nofaré de étolla bóliyoré. Báiyain, United Nation hoó de yían ekkán eén organization, zennúa úde insániyotor uore ham goré, zeén niki honó mikká larái ór, é larái yían bondó goríbar ham goré, zeén niki honó mikká nuclear weapon toiyar gorér, nuclear weapon íinottú gas baáir ónor zoriya mousumor uore, climate or uore agat ór, tóile yíanor uore ham goré. Honó zagar mazé genocide ór, tóile yíanor uore ham goré. Honó zagar mazé insánor izzot kodor homi zargói, yáni insánor zekkán right asé, hók, yían homi zargói, tóile yíanor uore ham goré. Zeén niki ekkán dec loiyóre arekkán dec zodi larái gorédde óile, é larái íinor zoriya zodi beguná manúic ókkol, baiccá ókkol bicí mori zargói de óile, sórasóri United Nation e action loibar kucíc goré. Zeén niki fura duniyair mazé ze hodún baccá asé, raza asé, Beggúnoré Security Council or mazé dhahaiyóre uggúa meeting goré. Meeting or mazé ítara vote lo, attack ódde íba ki thík ór né náki noór. E vote motafek fáisala goré de yá. Toi íbar mazé zodi hókumot óçe de óile, hókumotor ze hodún raza asé, yáni genocide or mazé oinnai yíanor mazé hát diyé de, ítara ziyól foijjonto háçe. Étolla bóliyoré manúic ibá bicí VIP. Ibáre hár ekkán security ttu basai raká foré de uggúa manúic. Onorár zindigir mazé aiyédde hali Allaye óite basai raádde óile, faáñs thík dekíba de. Uggúa maincólla bóliyoré hodúggún manúic intezar gorí táibo de yían. Assalamu alaikum.